O kadını obadan ben kovdum. Doğru. Lakin ondan sonra ne obadan dışarı çıktım, ne de bugün kilimhaneden ayrıldım. Erim de, aha da burada çalışan Dodurga ve kayı avratları da şahittir sözlerim. Şimdi ya iftiranı ispatlarsın ya da seninle toyda görüşürüz. Toy ister. Sana bunun hesabını orada sorarım. İspatla şimdi iddianı. İspatla dedim. De hele Selcan. Nereden çıkardın bunu? Ha? Neyine güvendin? De hele. Bilirim çünkü ana. Bilirim o öldürdü o kadını. İnan o öldürdü bilirim. Bilirmiş. Biz de senin Kurdoğlu'yla bir olup obaya ettiklerini biliriz. Dedemi düşürdü diye iftira atıp Aygız'ı gırbaçlattığını biliriz. Şimdi iftiranın arkasında dur bakalım Selcan, durabilirsen. Bütün rezillikler bohçadan fırlamıştır. Gün doğdu. Karını götür buradan. Ana. Düş önüme. Ana. Düş önüme! Selcan Hatun'un kafası iyice bulanmıştır. Allah size sabırlar versin. O kadıncağızı sen nereden tanırsın Aytul'um? Obadan tanır. Bir vakitler obanın kıyısında yaşardı. Ne vakit başı sıkışsa gelir benden koparabildiğini koparmaya çalışırdı. Bu kez ölçüyü aştı. Ben de obadan kovdum. Bütün mesele bundan ibarettir. Kızımı bağışlayasın Aytul'um. Bu meseleyi büyütüp toya taşımazsan beni daha çok utandırmamış olursun. Bacılar işlerinizin başına. Sağ olun. Sakın ola ki kendini üzmeyesin Gökçen. Sen bizim otağımızın gelini, yuvamızın neşesisin kızım. Bunu böyle bilesin.